Хаумағығыз. Башқұртстан юлдаш телевидениенда юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Бүгінгі сағарылышта. Үфілі юл үсті ашасығы орынында еулі тапала. Башқұртстанда водитель правалары болмаған исерек үсмер аварияла ғайыплі була. Юл харакаты хауфсыздыгы дәулет идаралығы хезмәткәрләре 32 яңа автомобиль ала. Ошы һәм башкаларды хәзер үк карай алаһыгыз. Башкортстанда Нива баганага бәрелә. Юл фаҗигаһе 5 ноябрьдә Белорет районында була. Республика дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча Азнагол авылында көндезге сәгать 5-лә водитель правалары булмаган ир Нива руле артында тизлек режимын үтәмәенчә электр баганаһына төкелә. Юл фаҗигаһе һөҗүмтәһендә 56 яшьлек водитель тән рәхәтләреннән вакыйга урынында һәлак була. Был хәл буенча тикшерү алып барыла. Охшаш авария Өфе районында Өфе-Шишмә юлының 17 километрында 7 ноябрь көне була. Якынса мәгълүматлар буенча 30 яшьлек Шишмә районында яшәүче Дэу-Некси автомобиле менән идара иткәнендә көветкә төшеп китеп агаска бәрелә. Алынган ярәхәтләрдән ир вакыйга урынында һәлак була. Бунан бер көн алда тагыла бер үлемесле юл фаҗигаһе теркәлә. Киске сәгать 7 тирәһендә Өфе районында Өфенең Көнбайыш урау юлының 10 километрында Авдон касабаһынан 21 яшьлек кыз идаралыгындагы Лада Приора менән руль артында Пенза өлкәһеннән 60 яшьлек водитель булган Рено авыр йөк машиналары бәрелешә. Алынган тән ярәхәтләреннән еңел автомобиль водителе вакыйга урынында һәлак була. Якынса мәгълүматлар буенча Лада 2 дәрәҗәлеге юлдан идара иткән. Тикшерү эшләре алып барыла. Башкортстанда водитель правалары булмаган исерек үсмер аварияла гаепле була. Юл фаҗигаһе Мишкә районында 4 ноябрьдән төнге сәгать 2-лә Бөрө-Тастүбә Сатка юлының 49 километрында була. Булган мәгълүматлар буенча 16 яшьлек үсмер автомобиль йөртү һәләтенә ия булмаенча алкоголь исерү хәлендә Volkswagen Polo машинаһында көветкә түнкәрелә. Билдәле булуынча яшь кеше бер кайда ла укымаганда эшләмәгәндә. Автомобиль уның үгәй атаһыныкы булуы асыклана. Авария һөҗүмтәһендә 2 пассажиры 39 яшьлек катын һәм 29 яшьлек ир күп ярәхәтләр менән дәваханага озатылалар. Водитель үзе миеһе һелкетелү кебек зыян күрә. Тикшерү эшләре алып барыла. Тагыла бер юл фаҗигаһе үткән Йома Алексеевка һәм 7 март касабалары арасындагы юлда була. Якынса мәгълүматлар буенча КАМАЗ һәм Ford Focus автомобильләре бәрелешә. Еңел автомобиль руль артындагы кыз йөртү һәләтен югалткан дигән версия карала. Бәхеткә каршы зыян күрүчеләр юк. Башкортстанда авыр йөк машинаһы водителе пенсионерды тапатып вакыйга урыныннан каса. 7 ноябрьдә таңгы сәгать 8 тирәһендә Мәләвез районында Өфе-Орынбур юлының 190 километрында билдәһез ир кәүдәһе табылу хәбәре килә. Уның 62 яшьлек ошонда яшәүче булып сыгыу асыклана. Полицейскийлар тарафыннан вакыйга урынын беренче карау һөҗүмтәһендә транспорттан табылуга хас эзләр табыла. Автомобильдә эзләү саралары оештырыла. Ярты сәгатьтән вакыйга урынына DAF авыр йөк машинаһы килә. Уның күрше дәүләттә яшәүче 55 яшьлек водителе был хәлгә кагылышлы булуын әйтә. Уның сүзләреннән Өфөгә юлланганда юл аша сыгу рөхсәт ителмәгән урында караңгы вакытта капыл яәүле килеп сыга. Күреп өлгермәгән водитель уның өстенә менеп китә. Һөҗүмтәләрдән куркып, тәүдә вакыйга урыныннан китә һала. Әмма азак шулай да урынга кире барып, полиция хезмәткәрләренә гаебен әйтергә була. Был хәлдә саклаусыз эшләр башланды. 2 көн алдан тагыла бер яәүле Өфе районында һәлак була. Юл фаҗигаһе Өфе-Орынбур трассаһына ингән баш каланан сыгы урынындагы юл өстеннән үткән юл аша сыгы урыныннан ярак түгел була. Якынса мәгълүматлар буенча Volkswagen водителе яәүлене тапата. Зыян күрүче ашыгыс ярдәм килеп иткәнсе ян бирә. Юл фаҗигаһе шартлары тикшерелә. Өфөлә яәүләрде тапаткан бер юлы берничә автомобильдә эзләйләр. 7 ноябрьдә иртәнге сәгать 11 тирәһендә 10 яшьлек бала тапала. Билдәһез водитель Toyota RAV4 автомобиле руль артында Нежинская урамынан Ульяновтар урамына борылганда юл аша светофордың яшел сигналына сыгып барган кыз баланы тапата. Мәктәп укучысы ата-әсәһе менән дәваханага мөрәҗәгать итә. Уга күпләп имгәнү диагнозы куела. Бер көн алда киске сәгать 8 тирәһендә Гагарин һәм Ковшовая урамдары сатында билдәһез водитель Дэу-Некси автомобилендә борылган сагында юлды светофордың хәрәкәт итәргә рөхсәт итүче сигналына үтеп барган 71 елда туган ирде тапата. Тапалу һөҗүмтәһендә яәүле имгәнү кебек зыян күрә. Медицина ярдәмен алгандан һуң өенә кайтарыла. Якынса мәгълүматлар буенча гаепле водитель автомобиле ак төстә булырга тиеш. Тагыла шундай водительләрнең береһен Өфөлә яшәүче ир эзләй. Юл фаҗигаһе 9 ноябрьдә көндезге сәгать 1дә була. Яәүле Октябрь проспектының 105-нче йорты эргәһендә юл аша сыгы урыныннан үтеп барган. Зыян күрүче был турында социаль селтәрләрдә хәбәр итә. Уның һүзеннән зур тизлектә йөргән Nexia уны бәрдереп үтә. Туктарга уйламый да юлын дәвам итә. Вакыйга урыныннан каса.
Тапалуысы видеола күрһәтә, был хәлдең шаһиттарын эҙләй. Башҡортостанда автобус водителдәрен тикшереү дауам итә. Ҡағиҙә боҙоу осраҡтары кәмемәй. Шунлыҡтан үткән йомала республиканың баш ҡалаһында булған хәл аяныслыраҡ. Киске сәғәт 5-лә Өфөлә 2 пассажирҙар автобусының бәрелешеүе теркәлә. Булған мәғлүмәттәрҙән билдәле, 50 йәшлек ир Hyundai автобусы руле артында Мушникова урамынан барғанда, үҙен насар тойоу сәбәпле хәрәкәт итеүҙең ҡаршы яғына сыға ла, Нифаз автобусын һырындырып бәрҙереп үтә. Hyundai автобусы пассажирҙары әйтеүенсә, водитель ҡапыл үҙен насар тоя башлай ҙа, транспортты йөрөтөү һәләтен юғалта. Ашығыс медицина ярҙамы машинаһында ул йән бирә. Автобус пассажирҙары иҫән, зыян күреүселәр юҡ. Тикшереү алып барыла. Әйтеп үтергә кәрәк, ошондай төрҙәге хәлдәрҙе кәметеү маҡсатында лицензия алыуҙы, пассажирҙарҙы һәм йөк ташыуға талаптарҙы көйләүсе закондарҙа үҙгәрештәр ҡарала. Бернисә шундай үҙгәреш үткән аҙнала ҡабул ителде. Согласно федеральному закону от 26 июля 2019 года номер 216 ФЗ, с 1 ноября 2019 года вступает в силу изменения в Кодекс административных правонарушений в части ужесточения ответственности за нарушение режима труда и отдыха водителям грузовых транспортных средств и автобусов. Норма закона затронет не только профессиональных перевозчиков, но и компании, которые используют транспорт для собственных нужд. Поправки коснутся, в частности, выпуска на линию транспорта без тахографа, если он обязателен. Административные санкции за подобные нарушения предусмотрены не только для водителей, так и на должностных и юридических лиц. Башҡортостанда эске эштәр органдары хеҙмәткәрҙәре көнө билдәләнде. Юл патруле телепроекты мөхәррирәте барлыҡ хеҙмәткәрҙәрҙе һөнәри байрамдары менән ҡотлап, бәхет һәм хәүефһеҙ эштәр теләй. Дәүләт автоинспекцияһы вәкилдәре байрамға ҡарата бүләктәр алды. Республика дәүләт автоинспекцияһына 32 яңы патруль автомобиле бирелде. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы инспекторҙарына яңы транспорт асҡыстарын республиканың эске эштәр министры Роман Диев тапшырҙы. Шкода Октавия автомобильдәре Республика эске эштәр министрлығына юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге федераль проекты сиктәрендә бүленде. Барлыҡ машиналар радиостанция, планшет һәм беренсе медицина ярҙамын күрһәтеү өсөн тәғәйенләнгән комплекттар менән яһазландырылған. Роман Викторович фекеренсә, юл патруле хеҙмәтенең автопаркы яңырыуы республикалағы юл хәрәкәтендә хәүефһеҙлекте булдырыу өсөн ыңғай күренеш буласаҡ. Юл фажиғәһе насар күренеш. Водителдәрҙең күбеһе өсөн юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы инспекторын көтөп алыу һаман уңайлыраҡ. Әммә час пик ваҡыттарында улар бөтәһенә лә өлгөрә алмай. Шуға ҡайһы саҡта сәғәттәр буйы көтөргә тура килә. Шундай осраҡтар өсөн водителдәрҙә Европротокол бар. Уның нимә икәнен ОСАГО 24 вәкиле аңлатыр. Европротокол – это упрощенное оформление документов о ДТП, которое осуществляется без участия сотрудников полиции. Он оформляется путем заполнения бланка извещения. Когда можно использовать Европротокол? Есть несколько обязательных условий. В ДТП участвовали только 2 транспортных средства и повреждены только они. Ничья жизнь или здоровье не пострадали. Участники происшествия имеют действующие страховые полисы ОСАГО. Полис должен содержать данные водителя, который был за рулем в момент аварии, или быть без ограничений. Размер ущерба транспортному средству визуально по вашей оценке не превышает 100 000 рублей. Это максимальная страховая выплата по Европротоколу в большинстве регионов. Көн һайын юлдарда иғтибарға лайыҡлы бик күп хәл ваҡиғалар була. Шуларҙың күбеһе видео теркәү ҡоролмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башҡортостан Республикаһы юлдарындағы мажаралы, ҡыҙыҡлы, шул уҡ ваҡытта ҡыҙғаныс ваҡиғаларҙы тупланыҡ. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапҡыр күреү етә. Өфө аэропорт трассаһында сабыш ойошторған 3 атты шаһиттар видеоға төшөргән. Социаль селтәрҙәр менән ҡулланыусылар фекеренсә, аттар трассанан йыраҡ түгел булған Зубово ҡасабаһынан ҡасҡандарҙыр. Бында улар ҡамау аша һикереп, йәнле магистралгә сығалар. Унда машиналарҙан өркөп, баш ҡалаяғына сабалар. Өфөлә осоп сыҡҡан тәгәрмәс саҡ ҙур аварияға сәбәпсе булмай ҡала. Был хәл 7 ноябрьдә Дан бульвары туҡталышы эргәһендә була. Төрлө яҡлап төшөргән видео Инстаграмда баҫыла. Машиналар ағымы проспект буйынса барғанда берәүһе астынан осҡондар оса башлай. Аҙаҡ уның тәгәрмәсе ысҡынып сыға. Хәрәкәт итеүҙең барлыҡ буйҙары аша тәгәрәп үтә. Бер автомобиль ҡаршыһына эләгә, уның тәгәрмәстәре аҫтында ҡала. Автомобиль үҙе осоп китерҙәй булһа ла юлын дауам итә ала. Шаһиттар әйтеүенсә, тәгәрмәсен юғалтҡан водитель әллә үҙен нығытырға онотҡан, әллә уға иғтибарһыҙ монтажниктар тура килгән. Нимә менән тамамланғандыр, хәбәр ителмәй.
Бер ир Өфөнең Лесной проезд урамындагы ихаталарның береһендә дөрес парковкаланмаган автомобильләргә эт тизәге бәрә. Шул күренештең береһе видеокамера объективына эләгә, социаль селтәрләргә басыла. Ошонда яшәүчеләр хүзеннән әллә күпме машина бысранганда инде. Пришло время подвести итоги конкурса, который мы проводим совместно с ОСАГО-24. Итак, ответ прошлой недели – 92 300 рублей. Наиболее близким ответом явился ответ Ахматвазыловой Гузели из села Верхнее Иркиево. Она сказала, что каска стоит 95 тысяч рублей. За это ей достается вот такая карта Лукойл номиналом 2000 рублей, с чем мы ее и поздравляем. А теперь задание на следующую неделю. Рассчитайте стоимость каска на автомобиль Шкода Кодиак 2018 года выпуска. 150 лошадиных сил, стоимость 1 505 000 рублей. Водителю 30, его водительский стаж 7 лет. И удачи! Оставляйте свои ответы в нашей группе ВКонтакте и на нашем аккаунте Инстаграм. Там же вы найдете наиболее полные правила участия. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение – подарочная карта «Лукойл». Ею можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. ОСАГО-24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгисе по телефону в Уфе 266 46 24. Надоели пустые флаконы из-под бытовой химии? Наполни их. Качественно, недорого и экологично. Чистая польза. Ищи нас в ТЦ Мега возле супермаркета «Ашан». Туры по всей России и миру. Турагентство «Отдых и лечение». Город Уфа. Улица 50 лет октября, дом 16. Телефон 273 44 10. Набираем в команду молодых и активных. Начни зарабатывать достойно с Мегаполис недвижимость. Звони 8 937 341 04 77. Уфа, Верхняя торговая площадь 4, офис 901. Выкуп авто. Продажа авто. Трейд-ин. Кредитование. Автосалон Баш Автотрейд. Счет в вашу пользу. Первая автошкола. Обучение на категории А, Б и БЕ. Надежно, с гарантией вашей безопасности. Звоните 293 4606. Код города 347. Үзегезнең видео язмаларыгызды бәйләнеш тәсилләрендәге безнең төркемгә я булмаһа 8927 350 63 94 WhatsApp хандарына җибәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булсын. Һау булыгыз.